Aphrangsi labangso channel along members kedo atum an mate neliphan nang support dun atum aphan an lapen labangso channel along lason thakthak video langver atum aphan an sitame kardom pajirlo, kardom. Lasi don atum, pini nanglitum aphan isi video nangvanpi abang important topic lo, lasi ta neli video nangvanpilo pute nanglitum ta chinilo important topic doveklo, lasi nanglitum aphan pini thot sitame nanglitum aphan video nangvanpi thulo. Lasi laso video kecheng pen kejut langthor a video ke lapuson helo. Nanglitum channel along lason dolo ma yo? Lason last video kejut ahut arvi ar-e video a-link dolo ma? Avelang pulote labangso video along neli angton pen nangthanpon, lalo kecheng pen kejut kosonsi add pon nangji ma neli nangthanpon lapo. Lasi a video skip kepin pen langthornon, jongsi skip lo pulote nanglitum chininelo, thekthedetji. Lasi skip kepin si nanglitum kecheng pen kejut pajut thor an langnon. Bonseta aphrangsi video langmesen pulote like pitha, channel along jongsi akimi pulote subscribe pitha, lapen jirpi jirpo atum aphan share pitha, tangte video le pangcheng ponlonang. Lahelo neli mobile screen lo lapen Chrome browser along vang-etlo, ladak search nangpo youtube.com studio. Anke ladak la first neli already ke-search tang do, labangsi click nangpo. Click detlo pute nanglitum thengno lason nangcheklangpo, anke la kechengsi a-website along YouTube Studio alongsi click nangpo. Click detlo pulote nanglitum athengno lapuson nangcheklangpo yo, anke YT Studio along abang dun nangnelo, la direct Chrome along abangsi click nangpo. Chini mane neli click ikpo. Click etlo pulote nanglitum athengno puthot lapuson nangcheklangpo yo. Nanglitum jongsi login elang pulote athak ahau la logo kedo adim along click nangpo, anke nangmena channel login nangpo. Lapen isi alam nanglitum desktop site si bi nangji, la athak three dot along click nangpo, right side along. Three dot along click detlo te la desktop site pu adim abangsi bi nangpo. Neli sitame bi-etlo, desktop site si dolo neli sita. Lasi nanglitum sitame lasi bi nangji. Lapen aphi lote nanglitum zoom in nangpo, anke hula athak right side along top corner along create pu adim do, create ladak henlo jo. Nanglitum sitame theklonglo, lahenlo create pu option do ladak. Dak la click lo pulote nanglitum option do-oji theklong, lapuson henlo jo. Ladak five option do. Ladak ke upload video, go live, create post, new playlist, lapen new podcast do. Sita neli ke video si upload ji pu, la upload video along abangsi click ikpo. Click etlo pulote nanglitum along lapuson nangcheklangji yo, ladak ke upload pu adim do yo, la green henlo, ladak abangsi click nangpo. Click etlo pulote lahai along ke yellow, dak ta yellow biar dun nangpo. Yellow biar det te dak ke file along pachongvaipo, ladak ke file along abangsi dun nangpo. Nanglitum sitame theklonglo, la file along abangsi dun nangpo dak ke. Ladak nangli gallery along chevanglo pulote ladak ke nangcheklangkledet pulote lapu left side along hula three line do, neli nangpaklangpo, ladak three line do, ladak abangsi click nangpo. Ladak click detlo pulote nanglitum video si upload ji pura, ladak abangke video adim abangsi bi nangpo. Ladak do ke do yo ason lahai henlo, picture do, video do, audio do, documents do, lahai do sita la video along abangsi click nangpo. Jini mane neli click ikpo. Click lo pulote ladak ke nangli kopi pensi video kesemar ima mate koso a-file alongsi bi ma ladak nangcheklanglo. Jini mane neli KineMaster pensi edit pusi KineMaster alongsi click ikpo. KineMaster along click etlo te lahenlo neli semar a-video lo, lahai ik henlo. Jini mane neli ke lasi upload ji pura, lasi labangsi non click ikpo neli. Video along click etlo te upload along click nangpo. Click etlo pulote anke processing lo jo, non processing bomlo. Anke lapuson a-file nanglitum thengno nangchingpupo yo, ladak ke details ka-edit adim lo, nanglitum pine description mate video title lahai ketokji adim lo, lasi neli non nangpaklangponpo kosonsi tok nangji ma ke. Mate nanglitum sitame chinilo sita neli ladak type ikpo video title adim ke, example aphan neli nangpaklangponpo. Video title tok etlo pulote la ber adim ladak bahari a-place adim abangke ladak abangke description adim lo, nanglitum description tok iknon. Lapen detlo te la ber abang dak thumbnail lo, nanglitum sitame thumbnail upload ji pute dak pen lo click non, yellow biar dun non. Ke nangli mena gallery along chedamjipo, gallery along chevang etlo pute nangli koso a-thumbnail si nangli bonai tang ma mate kesemar tang ma, laso thumbnail abangsi click nangpo. Jini ba neli sitame dak nangchikpli lo jo. Dak lahenlo neli thumbnail lo, lasi en ikpo. Click etlo pulote anke hala athak save adim doji, ladaksi biar nangpo. Ke biar etlo pute processing bomlo yo, nanglitum sitame theklonglo, ladak processing bomlo jo. Kadokave film lam aphi ke zoom out nangpo, anke la next pu adim green do, la next adim abangsi biar nangpo. Jini mane neli sitame non nanglitum aphan paklangponpo, neli biar ikpo next adim along. Next along jongsi click lo pulote nangtum thengno lapuson cheklangpi-o, ladak ke la athak abangke nanglitum sitame theklonglo, ladak athak abangke in screen lo, labangke add card lo. Lasi in screen abangsi non nelitum ke kecharli apot, la in screen along abangsi neli click po, nangtum aphan paklangpo. In screen along click lote lapu processing bomlo jo. Anke nanglitum thengno lapuson nangcheklanglo jo. Kolo abangsi nanglitum ke-enji ma labang choice nangpo. Option do lake neli thanponpo. Labangke video to video, labangke subscribe to video, lapen ta subscribe to video, labangke subscribe button. Ladak jongsi berlo pulote direct channel along chedamphitpo. Tangte neli ke nanglitum aphan paklangpo, la in screen si charlipo, jo lapuson cheklangpo. Mena ateng pen, mena rule pen, ning hangling ta bilong, konatsi bi ma room angsong lapuson ta bilong. Lasi ladak abangke video, nangli koson video si ke-add ponji ma ladak abangke add nangpo, chini ban neli nangpaklangponpo. Dak jongsi click lo pulote nangli ke-upload a-video si ko-an do ma YouTube along ke-upload tang video anke chevang lapo, lasi nangli choice nang kolo abangsi bi ma, neli sitame ekta choice po nangpaklangponpo, chini ba neli isi choice po, nanglitum sitame nanglangnon. Isi choice lo jo, labangsi choice lo. Lasi nanglitum sitame theklonglo, negative thought pu video si neli add ponlo. Lapen ko dothulang non abangke lason thakthak si left side place along abang ta click po, lason thakthak si video isi add nangpo ladak la. Nangli ning hangling koso video si add ji ma add nangpo. Add detlo pulote nana ta lapuson nangcheklangpi-o, nanglitum sitame theklonglo nana ta, anke la save pu adim along ber nangpo. Chini ba neli click po, save along ber nangpo. Berlo pulote already save lo jo, non abangke dolo, neli nangpaklangponpo. Laso video abang helo, neli nangpaklangponpo, play hoipo chini ba. Nanglitum sitame nanglangdunnon, neli play hoipo, than petpetpo. Ke nangpaklangponpo. Nanglitum sitame theklonglo jo nanglitum sitame. Komo neli ke-add pon a-video lahenlo. Neli edit a-video lahenlo, lahenlo jo. Hini ta chevang laplo. Jo, anke join tang-etlo. Lapuson henlo don atum. Lasi nanglitum sitame lapuson klemnon lapen lapuson thakthak kecharli kelongverji aphan, a-video ketheklongverji aphan neli channel aphan subscribe iktha lapen jirpi jirpo atum aphan ta chethan iknon, share iknon lapen video langmesen pulote like piktha. Tangte chetongthu nang next video along. Bye bye. Kardom.